Lögregla fór fyrir stundu fram á gæsluvarðhald yfir þremur mönnum vegna skotárásar í miðborg Reykjavíkur liðna nótt. Þetta er önnur skotárásin í Reykjavík á þremur dögum. Lögreglan segir að svo virðist sem menn séu tilbúnari en áður að beita vopnum. Rauði krossinn segir að það geti skapað alvarleg vandamál að falla frá framfærslu þeirra sem hefur verið synjað alþjóðlega vernd, en dómsmálaráðherra finnst óeðlilegt að þau fái þjónustu út í hið óendanlega. Svokallaðar frelsislestir að fyrirmynd aðgerða trukkabílstjóra í Kanada keyra nú borgir víða heim og teppa mikilvægar umferðaræðar. Þær tákna andstöðu gegn sóttvarnar takmörkunum og bólusetningarskyldu. Aldrei hafa fleiri störf verið auglýst á atvinnuvefnum Alfreð. Að samaskapi fækkar umsækjendum hvert starf og mörg þeirra getur reynst erfitt að manna. Þrátt fyrir að þorrablót hafi verið slegin af vegna faraldursins selst þorramatur vel. Súr hvalur gæti jafnvel selst upp. Síðast var veitur hvalur hér við land árið 2018. Gott kvöld. Lögreglan fór nú rétt fyrir fréttir fram á gæsluvarðhaldi yfir þremur mönnum á þrítugsaldri eftir að skotið var á manni í miðborg Reykjavíkur í nótt. Þrír dagar eru síðan tvennt særðist í skotárás í Reykjavík. Ríkislögreglustjóri segir þetta alvarlega þróun og grannt sé fylgst með, en ekki sé komið að því að vopnavæða almenna lögreglu. Skotárásin var gerð hér við Bergstaði, bílastæðahús í miðborg Reykjavíkur, upp úr klukkan 1 í nótt. Sjónarvottur segist hafa heyrt 4-5 skot og séð mann með eitthvað sem líktist lítilli vélbyssu, en lögreglan hefur ekki viljað staðfesta hvernig vopn var notað. Á þessu myndbandi sjónarvottsins má sjá lögreglumenn í aðgerðum í bílastæðahúsinu. Vitni segir að lögreglan hafi verið mjög fljót á staðinn, en samkvæmt upplýsingu frá lögreglunni gaf sá sem skotið var á sig fram við lögreglumann sem var nærri. Sá sem talið að hafi beitt vopninu hafði síðar samband við lögreglu að eigin frumkvæði. Hann var handtekinn ásamt tveimur öðrum, hald var lagt á ætla vopn, sem og bifreið. Sá sem skotið var á var fluttur og slysadeild þar sem hann gekkst undir aðgerð, en er ekki lífshættu að sögn lögreglu. Rannsókn hefur staðið yfir linnulaust og hefur málið eitthvað skýrst. Já, það er að skýrast. Rannsóknin gengur ágætlega að ná utanum þessa þætti sem þurfum að ná utanum. Og við erum náttúrulega eins og framhjóð komið, þá erum við búin að leggja halda á bæði skotvopn og handtaka þá sem við grunum eiga aðild að þessu. Þannig að við höldum nú bara áfram að reyna að tína saman þessa þræði og reyna átt og gráði hvað gerðist. Er eitthvað þekkt að segja til tengsl milli manna og ástæði þessari árásar? Nei, það er ekki komið fram neitt sem við getum farið út í á þessu stigi. Aðeins þrír dagar eru frá síðustu skotárás í Reykjavík þar sem karl og kona særðust, konan alvarlega, þegar skotið var á þau í Grafarholti og sitja tveir í gæsluvarðhaldi vegna þess máls. Þá særði lögreglan mann sem gekk skjótandi íbúðahverfi á Egilsstöðum í ágúst á síðasta ári og maður ógnaði fólki með hlaðinni skammbyssu á kaffistofu Samhjálpar í Borgartúni í Reykjavík í júní í fyrra, en engan sakaði. Þá var maður myrtur utan við heimili sitt í Rauðageri í Reykjavík 14. febrúar á síðasta ári og í janúar á síðasta ári var skotið á bíl borgarstjórans í Reykjavík og skrifstofu Samfylkingarinnar. Grímur Grímsson segir lögregluna líta þessa þróun mjög alvarlegum augum og svo virðist sem fleiri hafi skotvopn undir höndum en áður var, en hann telur almenningi ekki stafa bein hætta af þessu. Meira kannski svona milli fólks sem telur sig að sökot hvert við annað, en þetta er vissulega áhyggjefni. Þetta er svo sem ekki eitthvað sem kemur okkur sérstaklega óvart. Við hefum verið að fylgjast með þessu undanfarin ár og séð aukna vopnabeitingu eða kannski meira það að ákveðni hópar og fólk hefur verið að vopnast án þess endilega hafa beitt vopnunum. En nú erum við að sjá breyting á því að mann er verið að vera tilbúnari að beita vopnum. Sigríður Björk segir útkallsfjölda sérsveitar hafa aukist jafnt og þétt. Lengi vel hafi þau verið 200 ári en undanfarin ár 300. Hún segir grettistæki hefur lyft í vopnaþjálfun lögreglu og þótt hún sé óvopnuð geti hún vopnast mjög hratt. Umræða hafi verið rafvopn en ekkert verið gert í þessum vefnum nema vel athuguðu máli. Við erum ekki á þeim stað núna að þurfa að vopna alla lögregluna að okkar mati. Velkomin til okkar Helgi Gunnarsson. Þessi aukin fjöldi skotarósa, er þetta merki harnandi átök í undirheimum? Já, það er svona ýmis merki það að við erum að sjá þarna svona fleiri mála af þessu tagi eins og komið fram hérna í fréttinni
Og þetta setur maður ákveðin ugg að manni þegar maður verður vitnið af svona málum sem sagt, með stuttu millibili og síðan málið í fyrir það sem skotvopnum var beitt. En ég held samt að það sé holt fyrir okkur að í huga að þrátt fyrir allt að þá búum við í friðsömu samfélagi. Svona beiting skotvopna fátíð á Íslandi miðað við önnur lönd. En auðvitað höfum við áhyggjur af þessu að sjá þessi merki aukin bæði vopnaburð og síðan beitingu þetta skotvopna í hérna síðustu dögum og við vonum auðvitað að þetta verði ekki hluta af einhverju þróun eða einhverju ofbeldismenningu sem það telst sjálfsagt og eðlilegt að bera vopn og beita þeim gagnvart öðru fólki. En einhver ástæða fyrir almenning til þess að óttast? Sko, nú vitum við ekki alla málavexti í þessum málum sem hafa komið upp núna síðustu daga en það svona ýmislegt sem bendir til þess að þetta sé svona einhverju leyti tengdir aðilar að þessi einhvers konar uppgjör á milli þessara einstaklinga og þá kannski í fljótu bragði finnst manni svo að það sé ekki vera að tefla eða stefna almenn öryggi hættu en hins vegar alltaf hætta á því að almenningu lendir þarna á milli, að borgara lendir þarna á milli og við höfum séð skotárásir í Skandinavíu þar sem borgararnir einmitt lenda á milli gengja þessu tagi, fyrir utan þetta bara hættuna fyrir þessa hópa að bera vopn og beita þeim. Þetta eitthvað sem við viljum ekki sjá í okkar samfélagi. Í þessum tveimur síðustu skotárásum þá virðist vera sem sko, gerendur séu í yngri kantinum. Er það eitthvað sem við sjáum sko, víla yngri gerendur kannski minna fyrir sér að beita skotvopnum? Jú, sko, við þetta á að gera því að það sé þarna í svona hugmyndafræði meðal oft yngri karla að það sé svona réttlandanlegt að leysa deilumál með vopnavaldi, að ágreiningsefni sem ég leist með vopnum. Þetta ákveðin hugmyndafræði sem segir að það sé bara eðlilegt og við þurfum auðvitað að einhverju leita að nálgast það, hvað þarna er á ferðinni og lögreglan þarf að fylgjast betur með þessum málum og ýmsir rannsóknar aðilar að rannsakanin hugar heim í þessum svona jaðarhópum sem að beita skotvopnum í sínu umhverfi. Þetta er auðvitað hættuleg þróun eða þetta nær að festa rætur. Einmitt. Takk fyrir þetta Helgi Gunnlaugsson og við förum í annað. Dómsmálaráðherra segir að fólki í þjónustu útlendingastofnunar fjölgi hratt sem gerir þeim erfitt fyrir að sinna þeim. Það hafi verið skoðað að opna búsetu úrræði fyrir fólk sem á að vísa á brott eins og á Norðurlöndunum. 22 umsagnir bárust drög að frumvarpi útlendingalög sem lagt fram í fjórða sinn en nú með talsverðum breytingum. Rauði krossinn sendi ítarlega umsögn þar sem fjölmargar athugasemdir eru gerðar. Meðal annars við að útlendingar séu látnir undirgangast heilbrigðisskoðun og læknisrannsókn að kröfulögreglu ef nauðsyn ber til svo unnt sé að vísa fólki brott. Tæplega 230 manns biðu brottvísunar í síðasta mánuði sem dómsmálaráðherra segir að kosti samfélagið 100 milljónir á mánuði. Hluti þeirra hafi neitað að fara í PCR-próf. Þá ekki hægt að fylgja því úr landi og láta það fara og við teljum að það þurfa að vera heimild eins og komið í nokkrum landum í kringum okkur til þess að geta þá þvinga fólk til að fara í slíkt próf. Rauði krossinn bendir á að heimsfaraldur sé tímabundið ástand og ekki megi nýta það til frambúðar til að skerða mannréttindi á svo víðtækan hátt. Þá hefur verið gagnrýnt að verði frumvarpið samþykkt falli réttindi og framfærsla umsækjenda niður 30 dögum eftir að endanleg synjun liggur fyrir. Fólk á að fara úr landi og það ekki eðlilegt að félagslega þjónustan okkar að halda þessu fólki uppi á Íslandi sé út í það óvandanlega. Fólki í þjónustu hefur fjölgað hratt og voru í janúar 735. Þetta að íþyngja svo okkar kerfi og að gera okkur mjög erfitt með að sinna þessum stóra hópi sem hinga sækir. Þess vegna erum við að fara þessar í einföldun á þessum leiðum. Rauði krossinn segir að með því að fella niður þjónustu við þennan hóps í hætta á að alvarleg vandamál skapist. Fólk verði berskjaldað fyrir hverskins misbeitingu, mansali og ofbeldi. Heimilislausu fólki myndi fjölga og neyð aukast. Afbrot myndi líklega aukast með tilheyrandi álagi á lögreglu. Í frumvarpsdrögunum segir að það skjóti skökku við að útlendingur njóti réttindana áfram þrátt fyrir synjun. Það neytar að hlýta niðurstöðu. Það ástæða fyrir því, fólk hrætt við að fara tilbaka. Það ekki verið að vísa fólki út á gatinn, vegna þess að það verið að vísa fólki oftast nær til þess lands þar sem það þegar hefur hlotið vend, Evrópulands. Í greinargerð með frumvarpinu talað að lokuð búsetu úrræði séu rekin á Norðurlöndunum sem ætluð eru til vistunar fólks sem hefur fengið synjun alþjóðlega vernd. Kemur til greina að opna svoleiðis miðstöð hér? Þetta hefur eitthvað verið skoðað en ég bara þekki ekki nægilega vel til þessara starfsemi. Lögreglusveitir í Kanada handtóku síðustu mótmælendurna á mikilvægri flutningaleið í Ontario í dag. Trukkabílstjórar hafa mótmælt linnulaust dögum saman og orðið skoðanasystkinum sínum í öðrum löndum innblástur.
Andstæðingar bólusetningaskyldu hafa mótmælt dögum saman við ambassadorbrúna sem tengir saman Detroit í Bandaríkjunum og Windsor í Kanada. Hæstiréttur í Ontario setti lögbann á mótmæli sem teppa brúna og lögregla fékk því heimild til að leysa hópinn upp svo umferð gæti farið af stað á ný eftir margra daga stopp. We have a constitutional right to protest. It's a human right, and they're trying to deny it. If they want to grab us and hook us up and take us away, so be it. There will be no violence. Flest hlýddu skipunum lögreglu en einhver stóðu þó enn í morgun. Lögreglan hóf þá að draga burt ökutæki og handtaka mótmælendur. Trukkabílstjórar hófu þessi mótmæli í lok janúar, en þeir vilja fá að keyra yfir landamærin án þess að þurfa sína vottorð bólusetningu gegn COVID-19. Og mótmælin í Kanada hafa orðið mörgum innblástur. Flautandi bílalestir sem eru kallað frelsislestir fóru Helsingi og París í gær. Parce que nos droits, nos libertés sont bafoués, on a juste le droit de travailler, de raquer et de taxer. Og samskonar mótmæli eru fyrirhuguð í Belgíu á morgun. Est-ce que vous allez travailler demain ou essayer de travailler? Non, demain pas madame. Parce que ça va être impossible si tout rentre. Andstæðingar sóttvarnatakmarkana í Wellington og Nýja-Sjálandi hafa einnig tekið upp á að teppa akstursleiðir. Þá hefur hópur fólks haldið til í tjaldbúðum við þinghúsið síðan á þriðjudag. Lögreglan hefur reynt ýmislegt til að koma þeim burt og í gær var reynt að þreyta fólk með því að spila tónlist. Það gekk þó ekki betur en svo að mótmælendur tóku undir og dilluðu sér í takt. Stjórnvöld í Úkraínu hafa ráðlagt flugfélögum að forðast flug yfir Svartahaf meðan rússneski herinn við æfingar þar. Þýska flugfélagið Lufthansa íhugar að fella niður ferðir til Úkraínu líkt og hollenska flugfélagið KLM ákvað í gær. Spennan virðist hafa náð hámarki í gær eftir að bandarísk stjórnvöld sögðust hafa gögn sem styddu fullyrðingar að rússar gætu ráðist inn í landið á hverri stundu. Jake Sullivan, þjóðaröryggisráðgjafi bandaríkjastjórnar, ítrekaði þetta í dag. Olaf Scholz, kanslari Þýskalands, tók í dag undir hótanir bandaríkjaforseta dýrkeyptar efnahagsþvinganir ef til innrásar kemur. Scholz ætlar að gera tilraun til þess að draga úr spennunni með heimsókn til Úkraínu á morgun og Rússlands á þriðjudag. Aldrei hafa fleiri laus störf verið auglýst á atvinnumiðlunum Alfreð en nú í vikunni. Framkvæmdastjóri fyrirtækisins segir að fjöldi starfa í boði þýði að færri sæki hvert starf og telur hann að mörg fyrirtæki geti lent í vandræðum með að manna sumarstörf. Alfreð hefur verið starfræktur í 9 ár. Þeir sem að vefnum standa segja greinilegt að störfum í boði sé að fjölga, en eins sé stafræna leiðin við að auglýsa og sækja störf búin að festa sig í sessi. Við höfum aldrei séð jafn mikinn fjölda starfa á auglýstan eins og núna. Það voru yfir 1000 störf í kerfinu okkar í dag og það er alveg met. Og þetta hefur verið í rauninni mjög sterku starfamarkaði núna í undanfari misseri. Og þá veit að spyr maður sig hvernig verður að manna eins og fyrir sumari ferðaþjónustuna annað. Og kannski þurfa fyrirtæki að setja út netin sín víðar en á Íslandi til þess að finna fólk á komandi misserum. Halldór segir 30 til 40 umsóknir að meðaltali hvert starf og hjá þeim eru margir á skrá. Já, það eru kannski eitthvað 80-90 þúsund prófílar sem eru á skrá. En gestirnir, þeir eru fleiri? Já, þeir eru 120 þúsund á mánuði. En umsóknum hefur fækkað út af því hvað það eru mörg störf í boði. Hvaða geira er erfiðast að manna? Það hefur verið erfitt að manna eins og leikskólakennara og heilbrigðisstörf eins og þetta við höfum heyrt töluvert af og það er líka erfitt í sumum gerum tæknigeirans eða upplýsingatækninar. Alfreð einnig starfræktur í Tékklandi, Slóvakíu og Möltu og segir Halldór að hort sé til fleiri landa Evrópu. Hjálp þurfi að utan til að manna öll störf sem eru og verða til og það sé ekkert nýtt. Skýrir þann hérna fjölda af fólki sem hefur flutt til Íslands á undanförnum 20 árum og er búið að manna hérna fjöldan allan á störfum. Við þurfum hjálp við mönnum? Já, heldur betur. Úrslit í flokksvali samfylkingarinnar í Reykjavík voru kunngjörð nú fyrir stundu en kosið var 6 efstu sæti listans. Dagur B. Eggertsson borgarstjóri sóttist einn eftir efsta sætinu og hlautan 2419 atkvæði í fyrsta sæti. Heiða Björg Helgadóttir í öðru sæti og á eftir henni koma Skúli Helgason, Sabine Leskopf, Hjálmar Sveinsson og Guðný Maja Ríba. Ríflega 3000 greiddu atkvæði.
Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu rannsakar eldsvoða í sumarbústaði við Lynkhólsveg á Heitjarnarheiði síðdegis í gær. Húsið sem var alelda þegar slökkvilið kom á staðinn gjör ónýtt. Samkvæmt upplýsingum frá slökkviliðinu komst kona út úr húsinu af sjálfstáðum og segir fréttablaðið að hún hafi verið tekin í yfirheyrslu í dag. En lögregla vill ekkert segja til málsatvik á þessu stigi. 1400 björgunarsveitarmenn hafa farið í rúmlega 250 útköll það sem af þessu ári. Björgunarsveitarmaður segir að kalla megi það lífstílssjúkdóm að vera í björgunarsveit sem sé félagsskapur sérvitringa sem hafa ástríðu fyrir útivist. Það hefur verið í mörg horn að líta hjá björgunarsveitafólki það sem af ári. Á landinu eru starfandi 93 björgunarsveitir og 4200 eru á svo kallaðri útkallsskrá. Þetta er svona í efri mörkunum á því sem við myndum segja að væri það sem fylgir íslenskum vetralægðum. Við höfum séð alveg niður í 80 útköll á sambærilegum tíma en erum núna með 254 útköll semst frá áramótum og til dagsins í dag. Þetta er rétt tæpla 1400 björgunarsveitamenn sem hafa björgunarsveitafólk sem hefur komið í þessi útköll og við höfum verið með 3800 mætingar. Þannig að meðaltali erum við með svona frá 6 upp í 15 í hverju útkalli en í leitinni að flugulni sem týttast núna fyrir sveðastverki að þar erum við með umþabil réttabili 800 manns sem að tóku þátt í þeirri aðgerð pluss náttúrulega er viðbragðsaðilar. Vel hefur gengið að fá fólk til starfa í björgunarsveitum. En það er, menn eru misvirkir og sumir fara í eitt útkall á ári og meðan aðrir að fara kannski 50, við höfum séð tölur slaga yfir 100 meira segja hjá ávirkustu félögunum okkar. Þetta er nokkurt veginn eins konar lífstíll hjá mörgum. Já, það má kalla þetta lífstílssjúkdóm, kannski frekar. Það er hérna, svona menn eru svolítið vakandi og sofandi yfir þessu og þetta er, má segja, þetta er bráðskemmtilegt, menn þetta er félagsskapur og servitringa sem að hafa ástríðu fyrir útivist og öðru slíku. Brasi mikið, margir sem að fara aldrei á fjöllin, það voru rosalega gaman að áskona brasi, þannig að þetta er bara skemmtilegur félagsskapur. Þannig að veðrið hrafn og það má búast við að þetta björgunarsveitafólk, hvað gerir á morgun? Það er hætt við því á, svona þegar líður á morgundaginn. Það er nú ágætisveður núna, hann búið að vera svona úrkomu, eða sem snjókomu bakki hangandi hér yfir suðvesturhorni. Það svona eina sem hefur verið að plá okkur í dag en örlítið mjög gott veður. En það svona þegar líður á morgundaginn þá er svona vaxandi suðvestanátt og það verður ansi hvasst svona í kringum, svona 18-23 metrar á sekundu sem þá hvassviðri eða stormur og það nægur efniviður til staðar af snjó, þannig að það hætt við að verði talsverður skafrenningur víða svona þegar hann líður á morguninn og svona í sérstaklega þá heiðum en líka á láglendi í svona og svo seinni partinn enn verra og þannig að ég hugsa að verði nú einhver vandræði svona í færðinni á morgun. Það á eitthvað aðeins að hlýna en er það nóg til þess að það fara eitthvað að lána? Ekki að ráði sko, það rétt skríði yfir frostmarkið hitta tölun sem ég sýni þarna er nú kannski hærri kantinum, ég hugsa að verði nú kynna með 1-2 gráður og en svona maður veit sko það kannski á láglendi þá kannski ef að hlýnar örlítið meira þá skefur minna þannig að þetta er svona svolítið óvissa með það hversu mikill skafrenningu verður en það hugsa verða samt frekar slæmt í efri byggðum og heiðum eins og sagði sko þannig að það þarf að geta orðið ansi blint svona á morgun seinni partinn allavega. Byggjum ökumenn sérstaklega að passa sig á því. Já. Oddvitar Langanesbyggðar og Svalbarðshrepps eru vongóðar um að íbúar samþykki að sameina sveitarfélögin. Stefnt er á að kjósa sameiningu 27. mars. Sveitarstjórnir Langanesbyggðar og Svalbarðshrepps áttu í óformlegum viðræðum sameiningu allt síðasta ár. Þar voru kostir og gallar ræddir og kynningafundnir haldnir fyrir íbúa. Formlegar viðræður hafa svo staðið yfir á þessu ári. Það hafa verið 12 fundir í sameiningarnefndinni. Og það er stemt að kjósa þarna 27. mars og viðræður hafa gengið bara þokkalega. Langanesbyggð var til við sameiningu Þórshafnarhrepps og Skeggjastaðahrepps árið 2006 en þar búa nú rúmlega 500 manns. Þó stærð Svalbarðshrepps sé nokkuð áþekk búa þar töluvert færri eða tæplega 100 manns. Oddvitinn þar segir að sveitarfélögin eigi margt sameiginlegt sem auðveldar ferlið. Auðvitað byrjar þetta þannig að mála okkar frumkvæði og við sóttum eftir því Langanesbyggð að þeir kæmi sameiningaviðræði við okkur og þannig að það er mjög ánægjulegt að við séum komin að þeim tímapunkti núna að það verður gosið í mars. Sigurður segir að viðræður hafi gengið vonum framar. Þetta hafi ekki verið neinn bitbein, sko.
Við vissum það öll fyrir fram áður og fórum í þetta að það væri nokkur atriði sem þyrftum að skýra og hafa á hreinu og það bara gengið mjög vel. Ertu vongóður að þessi sveitarfélög fari eina seng í lokmars? Já, ég voru það svo sannarlega. Þetta ákvörðun sem tekið til framtíðar og henni verður ekkert snúið við. Ef sameiningin verður samþykkt þá þetta, eins og ég segi, stór ákvörðun og það eru bara skipta skoðanir eins og gengur að gerist í stóru málum. Þrátt fyrir að þorrablót hafi verið slegin af vegna faraldursins selst vel af þorramat, birðir af súrum hval minka, en síðast var veittur hvalur hér við land árið 2018. Kristján Loftsson, forstjóri Hvals, segir að ef aðstæður leyfi gæti farið svo að skötullyrði settur í byssuna í júní. Áhugamenn góðan þorramat eru kröfuharðir og súrsaður engi ómissandi. Í byrjun þorra heimsótti fréttastofa mann sem þekkir birðastöðuna, eru líkur á að þetta hnossgæti sé að verða uppselt? Nei, það sem við súsuðum fyrir þessa þorravertið, það er nú ekki mikið eftir að því kannski, en við eigum eitthvað smávegis að frosnu rengi. Það er kúnst að búa til góða vöru. Eftir að hvalurinn er skorinn er rengi frist og það sem á að fara á þorrabakkan er þýtt og síðan liggur það í 6 mánuði í súrnum. Súsun er mjög vand með farin hérna, framleiðsla sko. Þú ert að eiga þarna við gerla og sem í missunni og ef þetta ekki rétt gerla samsetning á missunni, þá getur orðið sko engin súsun. Tunnunum fækkar í kistunni hjá Kristjáni. Það er farið að minka á því, jú, allir við þurfum ekki að fara að reyna að ná okkur í meira fyrir næstu þorra til að engin verði óanæður. Þá þetta lítur vel út, er það ekki? Já, þetta er toppvara sko. Já, eins og ég sagði þér kannski á þannig, þá erum við hérna, einu framlendur í heiminum að þessari vöru. Erum við kannski að tala með þessi misselin stjörnu eldhúsiðar? Já, það fer að nálgast það. Ég hef nú ekki látið þetta í huga að skrifa þeim. En eða Guinness Book of Records, það eru þessi tveir sem komum til greina. Þetta er vönum að svaka. Er þetta ekki 2017 orgið? Nei, 2018. Ég var nú nálað því. Þetta er æðislega gott. Já. En hefur komið til tals að hefja hvalveðar á ný? Jú, þeir eru að bíða eftir okkur bara. Og hvenær var liggur höfn? Hann er eitthvað til í júní kannski. Ef að aðstæður leyfa allt sem þarf til og allt þetta leyfisfargan og COVID og allt þetta, ég sem virðist nú vera á undanhaldi, þessi ég held að við getum farið að setja skutul í byssuna svona þegar að kemum fram í júní mánuði vona ég. Ferðamenn á þýsku eyjunni Helgoland geta þessa dagana fylgst með nýkepptum selum við ströndina. Aldrei hafa fleiri kópar fæðist þar en það sem af er þessu ári. Ströndunar við þýsku eyjuna Helgoland minna helst á fæðingadeild úti undir berum himni þessar fyrstu vikur ársins. Frá ársbyrjun hafa 700 selkópar fæðist við ströndina. Fleiri en nokkru sinni fyrir svo vita sé. Einfach nur schön. So ein Blick, da kann man sich hinsetzen und stundenlang gucken. Super, ich meine das Wetter, das Licht, der offene Strand, Tiere, ein Traum. Ja, es ist einfach ein besonderes Erlebnis, so dicht, so nah dran zu kommen halt, ne? Dass man das halt einfach alles hier schön miterleben darf, das ist schon was ganz Besonderes. Ástæða þess að urtunar velja strendur Helgolands til að kæpa talin vera friðsældin. Þó svo áhugasamir ferðamenn fylgist með fjarlægð. Frá urtunar og kópanir alveg að vera í næði. Und ich finde es ist total wichtig einmal natürlich für die Sicherheit einfach auch von mir und jedem anderen der hier ist das einfach nichts. Kópanir þurfa að safna kröftum og kílóum áður en þeir halda sjálfur á haf út. Þeir vega 12 kíló við fæðingu en þurfa að verða 50 kíló áður en þeir eru tilbúnir að standa á eigin fótum eða kannski frekar synda með eigin hreyfum. Þá ætlum við að líta á íþróttir kvöldsins sem að Eva Björk Benediktsdóttir sér. Það var mikið fjör á 9. degi vetrarolympíuleikana í Beijing. Mikil spenna var í stórsvigi og skíðaskotli með karla. Fjarðargangan á gönguskíðum fór fram helgina. Hluti keppnisbrautarinnar liggur eftir götum Ólafsfjarðar. Leiki var í ólýstild karla í handbolta í dag. Og enski boltinn á sínum stað. Þetta og fleira í íþróttum hér rétt á eftir. Þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Lögregla fór fyrir stundu fram á gæsluvarðhald yfir þremur mönnum vegna skotárásar í miðborg Reykjavíkur liðna nótt. Þetta er önnur skotárásin í Reykjavík á þremur dögum. Lögreglan segir að svo virðist sem menn séu tilbúnari en áður að beita vopnum.
Rauði krossinn segir að það geti skapað alvarleg vandamál að falla frá framfærslu þeirra sem hefur verið synjað alþjóðlega vernd, en dómsmálaráðherra finnst óeðlilegt að þau fái þjónustu út í hið óendanlega. Svo kallaðar frelsislestir að fyrirmynd aðgerða trukkabílstjóra í Kanada keyra nú borgir víða heim og teppa mikilvægar umferðaræðar. Þær tákna andstöðu gegn sóttvarnartakmörkunum og bólusetningarskyldu. Aldrei hafa fleiri störf verið auglýst á atvinnuvefnum Alfred, að samaskapi fækkar umsækjendum hvert starf og mörg þeirra getur reynst erfitt að manna. Þrátt fyrir að þorrablót hafi verið slegin af vegna faraldursins selst þorramatur vel, súr hvalur gæti jafnvel selst upp. Síðast var veittur hvalur hér við land árið 2018. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og rú.is er uppfærður allan sólarhringinn. En þessum fréttatíma er lokið. Takk fyrir samfylgdina helgina. Verið sæl. Sterkar vísbendingar eru gagnsemi hugbreytandi efna á borðið